bercanda, menjelaskan, membuka kekurangan orang lain, meunyoe na ureuëng laén ikeue, na ureuëng nyan ikeue dan tu, nyan hana geukheun ghibah upat. Tetapi tetap dosa lagée dosa upat, bak makna upat, menyakiti. Peugah meukeue-keue nyoe hana kupat, peugah meukeue-keue nyoe hana upat, dosa, dosa saban cit. Ateueh nama peugah kekurangan ureuëng laén. Jadi bék na tutoe-tutoe tanyoe nyang menggambarkan kekurangan ureuëng laén. Memang nyan seunang teuh tanyoe. Kan? Tapi gob, meunoe hai tu'oh peubeungéh droe ka biasa kadang. Berarti hana beungéh sang ka jeuet keu han jeuet hi. Hana beungéh nyan karena ka ék saba jih ka biasa. Kadang hana ipeuleumah beungéh. Hai beuoi, teuleumah beungéh, tamah parah lom tu. Ha keuh saba. Jadi boh-boh nan ureuëng taboh, peue kheun, label keu ureuëng macam-macam tu. Ureuëng chik gét keudeh geuboh nan tanyoe ka tabalek di keudeh nyoe. Jameun hék keudeh bak seumiké geupiléh dah nyang paleng gét nan, ya. Nyoe hana paih piléh laén lom tu keudeh ka tabalek. Kita sambung pula keudroe. Ha, ya, akai nyan, walaupun tanyoe gohlom tabeuet na akai nyan, tabeuet bék lé. Peue sit tabeuet meunyoe akai sot mantong? Kan? Tabeuet mangat tarobah, mangat taturi teuh nyang hana gét takubah. Beubeda lah. Ureuëng na peundidikan kan beubeda. Fahfadz lisanaka minhu, al mazkur minal mizah wa ma ba'dah. Maka pelihara lidahmu daripadanya, artinya dari yang telah disebutkan, daripada bercanda dan barang setelahnya. Fil jaddi, pada benaran sungguh-sungguh, fil jiddi, pada benaran sungguh-sungguh, dengan kasrah jim, wal hazli, dan main-main. Ha. Bercanda, mengejek, menghina ureuëng laén, nyan geuyue hindari. Jaga lidah bék. Boh bak serius, boh bak pura-pura main-main. Serius pih bék, ha, ata serius bék cit. Ha, pura-pura pih keugura-gura lagée nyan. Bék cit. Ha. Fa innahu ail mazkur yariqu ma'al wajhi. Karena bahsungguhnya mazkur, bercanda dan mengejek, itu menumpahkan air muka. Wa yasqutul mahabbah, dan hilang kehormatan, al-ijlal, menghormati, membesarkan, wal makhafah, dan rasa takut. Karena meunyoe geutanyoe bercanda nyang kelewatan ukuran tercela, nyan mana rhot di muka gadôh marwah, hana yum teuh bak gob. Ha. Hina tanyoe, gadôh hana wibawa. Ikém-ikém gob, tapi tanyoe hilang wibawa. Dan ureuëng pih hana rasa hormat gob keu geutanyoe hilang. Enggak dihormati. Nah, rasa hormat, rasa segan, mahabah nyoe kheun segan. Ha, rasa segan, rasa hormat nyoe hilang. Pakon? Karena lidah tanyoe kuat bercanda dan menghina orang lain. Hana marwah tanyoe. Jadi udeb jaga marwah nyan. Wajéb jaga marwah. Karena ureuëng bukon peureuloh marwah dosa. Wa yastajirrul wahsyata, dan menggiring ia atau menarik ia akan liar, artinya hama, gundah dan takut, wal khulwah, dan menyendiri. Ha, meunyoe tanyoe brat that tabercanda, tapeugah kekurangan lé gob untuk peukhém-peukhém ureuëng, keucandaan peukhém tapi lewat kekurangan, peuleumah kekurangan, nyan membuat tanyoe hana harmonis. Artinya ureuëng hana seunang, rasa hana hana seunang, óh lheueh nyan ingin menyendiri. Watée ieu geutanyoe han ék kujih teugadôh ipeugah geutanyoe, ikheun geutanyoe teuk. Geusé ju. Ha? Meunyoe bak keudè kupi geupinah meja. Meja laén teuk. Atau geumita keulompok laén han geuduek sajan geutanyoe kot tapeufék geu. Ha, kot tapeuhina geu. Akhé jih hana harmonis. Ha. Khém-khém, tetapi hati tersakiti. Jadi, hama seunang susah. Hana seunang até, lheueh nyan teumakot dan khulwah. Khulwah nyan ingin hana galak bergabung. Wa yu'adzil qulub, ay qulubal aqran, dan menyakiti segala hati, artinya hati segala teman-teman. Tanpa tasadari, tanyoe ka tapeusakét keu até. Kadang roh tamayang nyan pulom teuk kadang tanyoe hana tateupeue na ureuëng nyang geumalée, ka tapeumalée geuh nyan, ikeu ureuëng nyang geumalée. Roh tacanda ureuëng chik, geuniring aneuëk, roh tacanda aneuëk na ureuëng chik. Toh na apai, na buai, tan tateupeue. Ijih hai toh kini piléh. Ha, itanyoe aduh tatakai tapi-tapi. Jadi tanyoe seunang sabab ikhém gob. Ha. Maka peugah canda nyang membuat dosa sehingga geuazeueb trok geutreun idéh rhot lam keudéh neuraka, yaitu bercanda membuat orang ketawa lewat menyakiti orang lain. Cuma bercanda sekedar peuudép suasana, hana ureuëng nyang terhina, ha, hana aib nyang terbuka, nyan silakan dan hana dusta. Peugah lagée na. Ha, tapi nyan bak punyueng mata nyan. Jaga bék kelewatan. Wa huwa mabda'ul lajjat, ail khusumah. Dan dianya itu permulaan konflik, artinya khusumah. Konflik. Wal ghadab, dan marah, wat tasarrub, dan putus pergaulan, artinya taqattu' fi suhbah, artinya saling memutuskan pada persahabatan. Ha. Dan jih jeuet keu sumber awal dari terjadi konflik, ha, putus hubungan persahabatan. Ha, itu gadôh keharmonisan awal. Hinan tanpa tasadari, hinan timoh rasa beungéh, timoh rasa dengki, timoh rasa benci. Jeuet nyoe kheun ureuëng.